Iya, onora group bátor mazé discuss ar unin no goijjó. Koumor mafaator mazé awaz do. Uti falana, uti dosana, uti dhaku, uti dhahait, uti dase, tabbe, dalal, in ettan no hoiyó. Aidde macubá furai zai baade cúru goijjó. Iya sirif Allattú magode hondilla añárar mosala gal. Fura duniyaiye ziyán niki nozor gorí óre añárar mosala hól goríbolla sar, híyanor mazé mehénnot goró. Toi báiyain, zitará din hárai félaiyó, dec hárai félaiyó, koumiyot bodoli félaiyó, onora meherbani gorí Allar waste Ruáingga koumor hélaf hotá no hoiba, tuáñra añárar koum no. Tuáñra Ruáingga koumore besibolla torika no banaiba. Ar hodún maiyafuain, saiyafuain, hodún loi hotá hoó diya, lenda maiyafuain, magi maiyafuain hodún. Uggúa anuaijjar magi asé, ar uggúa yam magi gutti ebe ba forda diyóre magi, magi egor diya. Fordar nekab gola di, nekabore inkar goron, híba nekab forda diya ne, nekab diya ne, maiyafua íba. Hé? In dhoóñr dhoóñr magi ókkol asé, Ruáingga koumor nam diyóre duniyair mazé Ruáingga koum kolaiyóre, Ruáingga koumore beser de, magi egor de beci asé. Inor babote hotá no tuilló, in tuliyóre añárálla honó faida nai. Manúic doiyus ói giyói. Eçé añára hoiyóre ki faida asé? Haram halal nai, goru mocór dóilla giyói. Bana hána dekédde. Hána, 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 foicá, foicá, foicá. Foicá faile maa boin fore besi féler. Héndilla ói giyói de koum. Yá hodún na, rifujir mazé yá. Hé? Rifujir mazé hodún tamacá gorédde dehóra, dehóra. Rifujir mazé. Onoráre añí yián hoiddé. Yián hétab gorí óre hoiddé Ruáinggar ziín niki rifuji asó. Onoráre. Tuáñra rifujir mazé aiccó, hána for, ar decólla kéyal honikka no gorór. Keéngorí duha diyum, keéngorí besiyum koumore, keéngorí duha di foicá loiyum, sáikella, folanalla, modorasalla, moktofalla, folanalla, dosana duha di diyóre, keéngorí foicá loi foicá hamaiyum. Yiánor uore asé de. Foicá tuáñra aijja zindigi bór 75 bosór foicá hamaiyóre, gór bañdiyóre, gór rai faijjó né? Sai hoó sai. Foicá baade gór fútore rai faijjó né? Nizor zan foijjonto hótom goitto saádde héçe, yián amma Bangladec zaiyóre sára faiyé diya. Bidecóttu tuáñráre hána der, bidecóttu hána diyat táibo. Kafer mucrik ki dibo tuáñráre hána? Tóile hétolla hánalla bóliyóre tuáñra nizor wotónore besi felor, nizor koumiyot bodoli felor, foicálla bóli nizor koumiyot bodoli felor, koumore de asé duha diyóre, dec sára koumiyot sára banaibálla, lidar bonor. Iín kessú no háribo báiyain. Zottokke beggúne hátiyar no dóro, zedún asó, Ruáingga koum, hátiyar zeteddin no dóro, eteddin tuáñrar bisar no óibo. Tuáñra hók no faiba. Bormar hókumote tuáñrare naingaza dibolla, yíano Aung San Suu Kyi aiccé de híyanottú naingaza kar lon goillé. Tuáñra de yíaye naingaza hotá hoódde na. Ruáingga dalal ókkol ziín hí gurer, rifujir mazé hítare naingazar hotá hoódde na. Tó tuáñrar faida ki? Tuáñra hé decór nationality no óile, Bangali boni óre héçe táa foillé, tuáñra yá zendilla zulum goijjé, híyattu dhabol goríbo zulum. Yá keén goríba? Yá duniyai no matibo ar. Etolla hoóidde, onora zibá niki añárar hókkor jomaat uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullar jomaat, ibáttu 50 guruf nilliya. 50 guruf inemma goliyóre átiyar dóri ham goró. Tuáñrar hók honikóttu diya no foribó. Duniyai aiyóre tuáñrare decór bútore dibo goi hók. Ó decór mazé en goríbo, bisar goríbo, en goríbo, honikka bisar no óibo eçé. En dolil diyóre hoiddiya. Hé hotálla beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Zodi hátiyar dóri faijjó de óile, tuáñrare fura duniyaiye, tuáñrar decót aiyóre, Arkanot aiyóre, tuáñrar hók bisar gorí dibo de. Ar noóile honókiye bisar gorí no dibo. Bormaiya hókumote dór tuáñrar kúci kúci tuáñrar hók no dibo. Ín Mogor loi larái gorér, folana gorér, théri fatti. Théri fatti goríyóre Mogore hókumot bana dibolla saá de ítara. Bormar hókumote. Tuáñra yián no buzór, Arkanore Rakhine State kiyólla banaiyé? Yián Arkan no né? Te tuáñrare bañdi banaiyé, Mogore Rakhine State en hoór. Sudir begairot ókkol. Rifuzi ma tali mari mari oro, Dil Muhammad, mastor Dil Muhammad, folana dosana goródde sudir doiyusor fuain ókkol. Ín cúri de felogói torika. Torika cúri de felogói. Kolma foró, toba goró. Musolman ó. Kessú maincé hoódde, hoódde, añára musolman de forok goródde. Kessú no, tuáñra kaferottún aró hóraf ói giyé de, tuáñra forok goródde. Kafere tuáñrare dei no faredde. Tuáñrar bútore amol ki asé? Há? Dinor amol ki asé? 5 tiañ dile nizor dase dec besi felodde manúic. Há? Lidar fún maro de uçai. Rifuzir mazé. Fura koumore de duha diyore besa kina goríbolla torika banadde. Hodún munafek alem ókkol asé, beiman alem ókkol. Hínore foisa di diyore manúic ek katta gorí ate tali maradde. Corom no lager? Zetir din foijjonto atiyaror jomaat íba, zibáye azadir de asé gas laga diyé, gulamittú azadir torof ainné, ítarare zetir din no dóro, etir din tuáñra izzot no faiba honikka. Hók no faiba, dece no faiba. Gulam boni táa foribó.